Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal de YouTube, Da Superaventura. En este video vamos a jugar con la caja y aquí hay muchas cosas y aquí hay, en este lado hay algo secreto aquí que tenemos que descubrirlo. Venga. Wow. Wow, ¿qué hay aquí? Voy a ver. ¡Wow! ¡Qué genial! Wow. ¿Qué es? Voy a ver. Ah, del otro lado está. Está pegado. Wow, voy a sacar esto primero, amiguito. Esto está chulísimo y después vamos a sacar la mano. Wow, esto está hermoso. Mira donde yo saqué todito. Esto está muy hermoso. Ahora vamos a sacar la estrella. Wow, qué hermoso. Está espectacular. Y esto está muy brillante. Es muy hermoso. Aquí. Wow, esto está muy bonito. Eso está muy hermoso. Wow. Wow, esto está fantástico. Ahora, y estos stickers están bonitos. Primero voy a sacar esto, que me favorito. Wow. Aquí lo voy a poner. Esto está espectacular. Me voy a poner uno. No puedo abrirlo. Esto está espectacular. Genial, genial. Eso está muy espectacular. Esto está muy especial. Ahora vamos a agregar los accesorios en este lugar. Ahora primero vamos a poner las brillantinas. Esto va aquí. Este va aquí. Y le puse al revés. Este lo pongo aquí. El púrpura. Que no se quiere entrar. No. Ahora, aquí ustedes ven que estoy poniendo todas las cosas que estoy poniendo.
Ahora voy a poner esto aquí, esto aquí, esto aquí, esto aquí. Esto aquí. Wow, esto está increíble. Aquí lo estamos armando, ven, ¿verdad? Entonces, miren, está muy espectacular. Entonces, este va aquí, este va acá, este va acá, este va acá. Ya estoy poniendo todo en su lugar. Esto está muy espectacular. Wow, esto está fantástico. Ya miren, ya terminamos. Ahora vamos a hacerlo. Ahora vamos a usarlo. Venga, miren. Vamos a pintarle las uñas al maniquí. Entonces vamos a comenzar a pintarle. Miren cómo lo hago. Está muy hermoso. Wow. Está hermoso, amiguitos. Está muy hermoso. Pintar, pintar. Esto está un poco raro. Wow. Está muy hermoso. Está quedando muy bonito. Ay, así que para no salir. Listo. Ahora me toca la pestañita. Y ya, lo cierro. Y esto está excelente, amiguitos. Está muy largo. Ahora le voy a echar brillito. Muy hermoso. Esto parece como una belleza. Ahora voy a usar
Esto está muy hermoso. Wow. ¡Mua! Ahora le voy a poner los stickers. Primero le voy a poner este, que es mi favorito, amiguitos. Le voy a poner... Pero me la voy a pintar. Wow, eso está espectacular. Está muy hermosa, amiguitos. Orange. Esto está quedando bonito. Amiguita, ahora me voy a poner pegatina. Miren cómo quedaron. Suscríbanse, dale la campanita y compártelo y vean Dash Superaventura. Bye. Hasta la próxima. Bye.